Bon, alors attention, relax, d'accord? On respire à fond. Vous en faites pas, ça va aller. Prêt? Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Approchez à côté. When Jesus was. When Jesus was. Il s'agirait de faire mieux que ça. Oh, happy day. Bon, d'accord, après moi. La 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 la